ڕۆژ باش سلااو ڕێز ئێوار باش هون بەخێر هاتن سەرسەر و سەر چاوان ئیرۆکە لەسەر ئانالیزکردنا نوچێن لە هەرێمێ ئەم بەرنمەیەکی ساز دەکەن لێ ئەس هەوڵ دەدەم دە ساڵا نودا سۆز بدەمەوە و هەر ڕۆژ دە سەعات پێنج ئێوارێ یا ئەوروپایێ بە زاراوەیە کورمانجی ئۆ پشتی وێژی بە سعاتێکی ئەنجی 2 ساعتان بە زاراوەیە کورمانجی هەڵسەنگاندن ئانالیزێکی لەسەر نوچێن ڕۆژهەڵاتە ناوین ژوەرا پێشکەش بکەن ئیرۆژی ئەv نوچە کەسێن و بە کورمانجی نزانن دشێن دکارن لە سعات هەفتێدا هەفتێ ئێوارێ یا بەدەما ئەوروپایێ لە نوچێن سۆرانی گۆدار بکەن ئیرۆ ڕۆژەفێکی گەلێک گرنگ هەیە یعنی هەرکەس دەبێژە هەرکەس دەخوازە بزانە بە لە ڕۆژهەڵاتە ناوینە نودا چ چێ دەبێ لە جیهانێ چ چێ دەبێ لێ تشتێک و هەری زێدە ما علاقەدار دکا کوردانجی علاقەدار دکا خەڵکی ڕۆژهەڵاتە ناوین علاقەدار دکا بێگومان هەرێمە و دەربارەی وێدا ئیرۆ داویە ساڵێدا ئەم لێ دەنەڕێن بویەرێن گرنگ چێ دەبن و ئەو بویەرن چارەنویسازن دێ بڕیار بدەن لەسەر پێشە ڕۆژێدا لە ڕۆژهەڵاتە ناویندا گەلۆ چ چێ دەبێت چ گۆڕتن چێ دەبن هەڤڵن هێژە ئیرۆ لە جڤینە زیرڤە جڤینە هەری بلند دەنەڤبەرە ترامپ و نەتەنیاهۆدا لە فلۆریدا تێ ئەنجامداین نزانم نەها هاتی ئەنجامداین بەداوی هاتیە یان نە ئەو جڤین گەرەکی گرنگە ji bo ku heta ew civîn newê encamdayîn û encamên wî nebînin em nebînin ku her du alî Trump û Netanyahu li hevdûkirine an ne em nekarin tiştekî li ser Sûriyayê mînak bibêjin li ser Sûriyayê betaybetî li ser Lubnanê li ser Xezayê heta li ser mijarên dinê jî mîna Iraqê mîna Îranê em nekarin tiştekî sedî sed bibêjin tiştê ku çê dibin xwenîşandanê Elewîyana mezlûm çû Şamê neçû Şamê hat paş vexistin vana hemî wextê me dikujin berastî jî ji bo ku em nizanin tiştek çê dibe û rast jî nîne yanî madem لە هەرکەس لەسەر vê qenaetê li ڕۆژهەڵاتە navîn de ji nû ve êdî jeopolîtîk tê parvekirin û muhendîs û endaziyarê sereke ya vê yekê ئەمریکایە لێ ئەمریکا ژی پڕ جارنا vêyekê li rêka ئیسرائîlê ve berêve dibe loma jî heta ئەمریکا û ئیسرائîl li hevdû nekin bi hevdûran nerûnin û sedî sed pîlanên xwe ji bo demê pêş de yek alî nekin em nekarin tiştekî bibêjin loma jî em li vindêne ka em bizanin de saetên pêşiyê de çi encamek derdikeve herkes dizane êdî rewşekî pir nazik li herêmê li holê de di heman demê de îro cara yekemîn di dawiya salê de me dît xwenîşandanên pir tund li Îranê dest pêkirin li bajarên mezin ya Îranê dest pêkirin ku ew bajar bi rewşa aborî ve berastî jî dinalînin yani rewşekî aborî pir xirab heye li bajarên Îranê de bajarên herî mezin di nav wan de Taran, Tebrîz, Asfahan gelek bajarokên dinê jî di nav de cêdigirin em îro mijarekî me li ser vêkê dibe di heman demê de li Sûriyayê êdî bûyerên giring çê dibin yanî bûyerên ku em dibînin xwenîşandanê Elewîyan an jî mezlûm çû neçû diçe naçe ji wî zêdetir li pişt perdeyê çi rewşekî çawa dimeşe û çawa Îranê dîzayn dike ev rewiş em li ser wê diaxivin di heman demê de li Iraqê de îro piştî weqas mehan li helbijartinê de êdî cara yekemîn serokê parlemanê hat helbijartin ku para Sunyan e
يعني ڕاستە وەک نویس نهاتیە نویساندن و سەرۆکی پەرلەمانی پارا سونیانە سەرۆک کۆمار پارا کوردانە سەرۆکی حکوومەتێژی پاراشیانە لێ وەک نەریتێکی سیاسی ئەویەک بەردەوام دەبێت ئیرۆژی ئەویەک هات ئەنجامداین دیسانژی هەلبوسیەک هات بوو سەرۆکی پەرلەمانێ لێ پەدەکێ لە وەردا دەنگنەدا ئانژی بایکۆت کرد ئەو دەمێ ئەو تێ چواتایە و دەمێ پێش چ باندۆرێکی لەسەر مژارێ دکە ئەم لەسەر vێکێ داغفن دە هەمان دەمێدا لە تورکیایدا و مەدیت ئیدی پشتی دەمێکی درێژ جارە یەکەمین دەناوە هێزێن ئەمنی و ئیستخباراتی یا تورکیادا و داعشێدا ئیدی پێکدەدانێکی تند هات ئەنجامداین و سێ پۆلیس هاتن کوشتن و شەش چەکدارن داعشێژی دە هەمان دەمێدا هاتن کوشتن چەندژی بریندارن ئەم لە سەرڤەیەکێ دەخوازن بە دوور و درێژی لەسەر ڤان پرسانە بەئاخفن لێ وەک من گوت جڤینە ترامپ و نەتەنیاهۆ وێ زێدەتر ئیرۆکە مەسەلێ دیار بکە و دەمێ پێشدا چێ دەبێت کام لە ئیرانێ دەست پێ بکەن یعنی هەر کەس دەزانێ بەلکی پڕ کەس دەزانن سەرۆک کۆماری ئیرانێدا ئیدی لە داویەدا داخیانیەکدا لە داخیانی خۆدا عاجزبوونا خۆ ئانی سەرزەمان مەسعود پزیشیان گوت ئیدی وڵاتێنوی دە شەڕێکی هەمە جۆردایە ئەمریکا ئیسرائیل و ئەوروپا و بەحث کرد ئەف شەڕ دەواری ئابووری دەواری کولتوری دەواری سیاسیدا گەلێکی زێدەترە گەلێکی بەهێزترە ژە شەڕێک و هەشت ساڵان دەنەڤبەرە عراق و ئیرانیدا یعنی ساڵە 1970 هات نەشاندن و دە هەمان دەمێدا مرۆڤ لێدنەڕێ هێزن ئیرانی بەحسە vێکێ دکەن و ئەو دە ئامادە باشیێدانە بەرسیفە هەر ئێڕشەکی دەدەن و دەمێ پێش بکەوە سەر ئیرانێ یعنی ئەوژی دەمەکیدا ئەو هۆشداری لە دەمەکیدایە و دۆناڵد ترامپ و بنیامین نەتەنیاهۆ نەهات دەناڤە جڤینێدانە و بێگومان مژارێکژی ژوان مژارانە مژارە ئەتۆمی و موشکیە بالستیکی یا ئیرانی دەبێ هەر دەوێ ناوبەرێدا مەدیت لە گۆڕی گەلک چاافکانیان ئیدی دۆ و ئیرۆژی گەلک ناڕەزایی بە تایبەتیژی ناڕەزایەن ئابووری لە بازاڕێ تەهران و هەندێک دەڤەرێندنێژی هاتن ئەنجامداین و لە وەردا عاجزبوونە خەلکێ و بەرسیفداینە ڕژێم پڕتون بوو لە هەمبەری هەفتوودا ئەv هەموو نیشان دەدا و ئیران بەڕاستیژی بە تایبەتی دەواری ئابووریدا دەڕەوشێکی پڕپڕ هەستیار و زەحمەتیدایە کە ئەو دەمێ پێش چێ دەبێت چێ نابێت لێ ئەم لێدنەرن ئالیگریا سەربازی و تەکنۆلۆژی یا رووسایە بەردەوام دکە ji بۆی ئیرانێ گەلۆ ئەv تێرێ دکە تێرێ ناکە ئەم vێیەکێ نزانن یعنی تشتێک و نیشانە پرسیار ئەوە ئیتیفاقە دەناوبەرە رووسیا و ئیرانیدا حتانەها ئیتیفاقێکی مینە ئیتیفاقە کۆریایە باکوور و رووسایی نینە یعنی هەگەر و ئیران ڕوبەڕوویە شەڕێکی بوو رووسیا مەجبور نینە بچە پشت ئیرانێ لێ دیسانژی گەلێکی گرنگە و ئیدی سێ مەهێن دەست کرد یعنی ئویدوو بە ناوێن زەفەر پایا و کۆسەر و پشت بە تەکنۆلۆژیایە رووسی دبەستن ئیرانێ ئەفشاندن ئاسمانێ و ئەوژی ئیرانی وەک دەستکەفتێکی مەزن دەبینن دەمێ پێشدا بە تایبەتیژی ji بۆی مەسەلەیە چاودێریکردنا ئاسمانێ ئیرانێ و حتا ئاسمانên دوژمنێ ئیرانێژی دەمێ پێشدا دێ بێن بەکار ئانین دە هەمان دەمێدا ئیرۆ پاسدارên ئیرانێ ڕاگەهاند و لە گەرویە هورمز
ئەو دەست ئەو کەشتێکی بیانیک و پترۆل ڤەدەگواست ئیدی بە تۆمەتا قاچاغبرنێ و ئەو دەست بەسەر دینن ئەv هەموو دەمەکیدا لێ دیسانژی ڕەوشە ئیرانێ لە سووریایە بەردەوام دکە لە عێراقی بەردەوام دکە لە تورکیای بەردەوام دکە کە ئەمزانن لە وردە چ هەیە کام وەرم سەر مژارە سووریایە یعنی هەروەکی کو هون دزانن پشتی تەقینەکی ڕۆژە ئینێ لە ئینیا بهورتیدا ینی نادوو ناپێر ئینیا بەریوێ لە جامیە ئیمام عەلی لە شاری حومسک و جامیەکی مزگەفتێکی عەلەویانە ئیدی تەقینێک پێک هات لە وردە چەند قوربانی لێ دەرکەتن مەدیت دۆ پێر لە باژارێ حومس لە دەردۆرێ لاتاکیا تارتوس و حومس بەناودا خۆ پیشاندانێن پڕپڕ مەزن هاتن ئەنجامداین و خۆ نیشاندانان داخوازیە فدرالیزم و لامەرکەزیە کردن و دە هەمان دەمێدا خواستن و کەسێن وان کوژە ئالیە ڕژێمێ ئەحمەد شەرەڤە هاتنە دەست بەسەر داگرتن ئەو بێن ئازادکردن و مەدیت دەناڤە شەڕ و پەفچوونێدا 4 کەسێن عەلەوی هاتن کوشتن و 6 بریندار بوون یعنی دەمەکیدا و درزی لەسەر پێیانن کورد لەسەر پێیانن عەلەویژی دەرکەتن هۆلێ و کو بەیعە نادەن ڕژێمە ئەحمەد شەرە یعنی ڕژێمە ئەحمەد شەرە دە هەر ئاڤایەکیدا دە هەر وارێکیدا دکەوە ناو تەنگاسیان لۆماژی ئەو جڤینە ترامپ و نەتەنیاهۆ بێگومان دەوی واریدا بڕیارێک ژێ دەرکەوێ لێ دە هەمان دەمێدا هەنێک تش هەنە گرێدای رووسایەنە ئەڤژی دەوێ لایفێدا ئەمێ بەحز بکەن سووریا ji bo ku denava rewşekî pir tengezarîdaya berdewam îdî behsa vêkê dike ku li biyabanên Zumeyr û Rojhelatên Şamê de berdewam depoyekî sîlah an jî gorên bi kom yanî qebristan û goristanên bi kom ku însan têde hatine veşarkirin vana aşkira dike û di heman demê de her carekî ku Alewî radibin ser heldanê mijarekî wisa dixê rojevê û ew jî bêguman dixwaze li gorî xwe meşruiyekekî bide qetlu amê Elewiyan yanî serheldana Elewiyan pir giring e ji bo ku Elewî li Sûriyeyê de netewê duwemîn in yanî netewêya yekemîn Sunnî ne netewêya duwemîn Elewî ne û di heman demê de rast Elewî di nava çemberekî dane lê li herêma Elewiyan de em ji bîr nekin bihêztirîn û mezintirîn baregeha serbazî ya Rûsyayê Ladiqiye û Tartûs de heye û heta niha jî Rûsya naxwazî vana teslîm bike loma jî bi hikûmeta şerع alîkariye dike lê devir de dîsan jî yanî mirov guman dike heta ji guman jî widatir yanî mirov hîz dike ku Rûsya bi avayekî ji avayiyan dixwaze Elewî daxwaziyên xwe bînin ser ziman hikûmeta el-şerع mecbûr bikin da ku bikaribe li rêka Elewiyan de hem hikûmeta el-şerع mecbûr bike hem jî di heman demê de êdî statûya xwe li herêmekî de ku herêmê Elewiyan e li wê derê de zêdetir tund û qayîmtir bike ku Tartûs û êdî hemîmiyene Laziqiya eman ew yek pir giring in mirov gerek li ser vêyekê bixwaze bisekine yanî saleka hikûmeta Ehmed Şerع hatiye ser destselatdariyê tekiliye nûyî dîplomatîk pir bihêzin yanî mirov dibîne berastî jî hikûmeteke her çanteyê wan di destê wan de ye her roj di nava balafirekî de ne
هەر ڕۆژ سەردانی وڵاتێکی دکەن و بە پرۆگرامژی بە بەرنامە سەردان دکەن، یعنی چالاکیە نوانی دیپلۆماتیک لە گۆڕی چالاکی عەلەویان و دورزیان و کوردانژی و 14-15 ساڵە تەجروبەیەکی وانە هەیە و دەبێژن ئەم هاوپەیمانێ ئەمریکا و ڕۆژئاوانە لێ چالاکیەکی دیپلۆماسی دەوارێەوە دەناواندا ئەم زێدە نابینن چالاکی دیپلۆماسی هەری بەهێزی دیسانژی حکوومەتە ئەلشەرع ئەنجام دەدا لێ دیسانجی مرۆڤ دەبینێ دەناوە خۆدا ڕوبەڕوویێ ئیدی بێچارەسەریەکی بووتەوە، بێچارەسەریەکی و نەکارە ریفۆرمان چێ بکە، بێچارەسەریەکی و نەکارێ ڕێکێ لە ململانێ و کێشمەکێشێن مەزهەبی و ئەتنیکی بگرێ ئەوژی خاڵێن لاوازن کو ئەو دکە لە هەمی نوچەیاندا لە سوسیال میدیایژیدا هەر ڕۆژ وەک من گوت نوچەتێن بڵاوکردن دەقە بە دەقە مەزلوم عەبدی دچە دیمەشقێ چوو دیمەشقێ کەنگی دچە ناچە دیڤانە وەک من گوت تەنێ وەختێوە دکوژن بەڕاستیژی حتا نیکو نەتەنیاهو و ترامپ لە هەفتوو نەکەن و پشتی وێ ترامپ و پوتین لەسەر سووریایە لە هەفتوو نەکەن ئەوژی بێگومان لە پشت سیە شەڕی ئۆکرانیایە و کێشمەکێشن جیۆپۆلۆتیک بە چینی ڕاتێ ئەنجامداین لە وردا ئەم نەکارن دەناوبەرە هەسە دێ و شامێدا لە هەفکردنێکی بە پرەنسیپی ببینن چۆ لە هەفکردنا دەهێ ئادارە چوویدا ئێدی لە هەفکردنێکی بە پرەنسیپ نینە لە هەفکردنێکی تەڤلی هەڤە و لە مادەیوی دنەڕی تو هەزار شڕۆڤە دکاری تێدا بکەی دەوارێ قانونی و حقوقیدا نرخەکی خۆنینە تەنێ بەیانەکە ji bo ku nîşan bide ew herdu alî niyetekî wanî baş ê ku li hevdû bikin tiştekî din nîne lê gava ku werê ser cêbecêkirinê kes nekare li hevdû bike loma jî ew rewş gerek bê rengî bêfamkirin ez bi xwe berastî jî xwe be pêşketinên rojane û daxuyaniyan tiştên wisa girê nadim devî û warî de ji bo ku mesele henekî kûrtir e û heta ew meseleyên kûr jî çareser nebin devî warî de çareseriyek pêş nakeve yanî çareseriyek jî pêş bikeve tenê ji bo xapandinê ye tenê ji bo rojevê ne tiştekî din ê li ser kehadê dibe ku sibê îmzayekî bi herduyan bikin li ser hinek mijaran de lê ev mijar dikewa sala pêşiya me de di sala pêşiya me de jî ava dibe ava nabe hêjî mirov nizane herdu alî baweriyê wan bi hevdû ranîne herdu alî dewarê îdeolojîk dijminê hevdû ne tiştekî wanî ku herdu aliyan nêzî hevdû bike qet û qet nîne hinek mijar hene dibe ku di demê pêş de rol bibînin ew jî İsraîl e û di heman demê de Tirkiye ye devî warî de heger ku li hevkirinek çê bibe ihtimal e heger ku nebe ew ihtimal jî pir kêm e Kam wer ser meseleya tekiliye di navbera hikûmeta Elşerع û Rûsyayê wek me got êdî ew cara dûmîn û sêmîn bû wezîrê derve Şeybanî serdanê Moskowayê kirt û her car jî cara yekemîn ji aliyê Putin ve tê ew tên pêşwazîkirin li ser gelek mijaran de êdî bi hevdûra daxivin mijarên aborî avadanî mijarên pîşesaziyê de bi taybetî li meseleya fosfat û gazê siruştî û di heman demê de bender û bendavan de devî warî de berastî jî êdî mirov dikarî bêje pir nêzîkî hevdû ne ji bo ku êdî înfrastruktûrê Sûriyeyê înfrastruktûrekî Rûsya yanî kesekî çend rojan li Rûsya mabe lê dinêrê telê elektrîkê boriyê avê
ماشێنێوان تەکنۆلۆژیایەوان کۆمپیوتەرێوان بەنداوێوان حتا چیمەنتوێوان هەر تشتێوان رووسیا لۆماژی ئیدی هەگەرکو ئەو ئینفراسترکتور ببە ئینفراسترکتورێکی جوداتر گەرەک ئەو ئینفراسترکتورێ بەرێ هەمی بێ ئاڤیتن ئەوژی مەسرفێکی پڕپڕ مەزنە و دە هەمان دەمێدا هەردوو ئالی ئاڤیەک لە هەمبەری هەفتوو بەکارتێنن یعنی هەردوو ئالی پێویستیوان بە هەفتوویە سووریا رووسیای بانگ دکات داوت دکات ji بۆی هەندر ji بۆی ku vatiştane bike armancêwî zêdetir ev e ku tenê Rûsya dikare dewarê emnî de îdî bi taybetî jî li hemberî İsraîliyê de hem rolekî navbijîwan hem jî rolekî havsengî balans bibîne di heman demê de Rûsya jî dixwaze vê yekê bekarbîne ji bo ku baregeya xwe ya yekîne ya herî sereke li Rojhilata Navîn ku hemimiye û baregeya avî tartûse biparêze ji bo ku Rûsya hem hêzên xwe serbazî hem hêzên xwe aborî li vê li van dû ciyane de zêdetir diparêze qordîne dike ev ciyên pir sereke ne ji bo Rûsyayê û di heman demê de di navbera Rûsyayê û İsraîlê de jî devî warî de pirsgirêkekî pir mezin nîne heger ku hêzekî ku îslamî nebe hêzekî Rojhilata Navîn nebe li ser snûrê İsraîl û Sûriyayê de becê bibe ew ji bo İsraîliyan jî bêguman di warê stratejîk de meseleyekî baş e yani hem metirsiye Sûriyaya ayinde hem metirsiye İranê hem metirsiye Tirkiyeyê jî yani di navkewanê de heger ku habe devî warî de dikare gerantî bike ji her hêzekî zêdetir û bi taybetî jî di demekî de ku Emerîka ji mêje biryarê xwe daye li Rojhilata Navîn vekişî yani nebe polîs nebe navbijîwan li snûran de polîstiye neke ji wan hêzan ra loma jî em lê dinerin rola Rûsyayê wek navbijîwan bi taybetî jî li herêmên bilindiya Colanê pir giring e û dikarî korîdorekî aram saz bike û Rûsya gerantî bide bi İsraîlê ku rêkê nade hêzên ser bi Îranê an jî grûpên tundrev û îslamî hêrij bikin berjewendiya İsraîlê jî zêdetir باوەڕیا wan bi polîsê Rûs yani zêdetir e ji bo herêmekî ku di warê akademî de jê re dibêjin bûferzona loma ew pir giring e di heman demê de parastina havsengiya hêz pir giring e hikûmeta şerع êdî li rêka rêkdanê yan jî xweşkirina rêkê ji bo polîsên eskeriyê Rûsî dikare dû armancan bipêkînî yek ji wan e bêdengkirina İsraîlê ye ku nekare hertim bê nav erdê Sûriyayê û di heman demê de ji bo hikûmeta el-Şerع jî heger ku Rûsya li nav Sûriyayê de hebe Îran carekî din ihtimala Îrana nû nekaribe wisa bi hasanî vegerê nava Sûriyayê de û pirsgirêkan derxe bi kurtasî devî warî de tekiliyên di navbera el-Şerع û Rûsya ku li rêka Mahîr el-Şerع birayê Ehmed Şerع ku çend sala li Rûsyayê li Rûsya doktortî yani tob xwîndiye û akademîsyena di warê tobî de ew tekilî piranî ew birêve dibe û di heman demê de kesekî bazirgan e jî û di nava sîstema bazirganiyê ya malbata el-Şerع de li Sûriyayê de niha cêxwe girtiye êdî em lê dinerin ev tekilî hevpeymaniyekî dostayetî nîne lê girêbestek û kontraktekî mecbûrî ye yani Şerع Rûsya bekartînî ji bo parastinên snûrên xwe û
و دەستپێکردنا ئاڤدانیە لە ڕێکا رووسایدا رووسیاژی سووریا بەکارتێنێ ji بۆی و وەک یاریزانێکی سەرەکە لە ڕۆژهەڵاتە ناوین و بەحرە سپیدا بمینێ بەوی ڕەنگی ئەم تێن داویە سووریایە کام لەسەر ڕەوشە عراقی هەنێکی باخفن هەروەکی کو هۆن دەزانن لە داویە ساڵە 2025دا ئیدی عراق گەیشتیا ڕۆڵێکی پڕپڕ حساس و ئیدی هەڵبژاردن پێکات دە هەمان دەمێدا مرۆڤ لێ دنەرێ تهدیدên ئیسرائیلی هێژی بەردەوام دەکەن تهدیدên ئەمریکای هێژی بەردەوام دەکەن ئەمریکا گلۆپێ سۆر لەسەر ئالیەن چەکدار یا نێزی ئیرانێ هەلکردە و ئەو گلۆب توجاران کەسک نابە و کەسک نابێ و ناخوازێ وانە ئەوێدا جێبگرێ دە ڕەوشێکی بەوی ڕەنگیدا و ئیران ڕەوشاوی لە ڕۆژهەڵاتە ناوین لاواز بووە ئیدی دەریەکی مەزن ji بۆی کارتێ کوردان و کارتێ سونیان هاتیێڤەکردن دەنگێ سونیان و دەنگێ کوردان پڕپڕ مەزن بووە ئیرۆ دووشەم 29 سپتەمبەر لە جڤینە یەکەمین یا شەشەمین یا پەرلەمانە عراقیدا هەیبەت حەلبووسی ئەندامێ پارتیا تەقەدم و پسمامێ محەممەد حەلبووسی بە پرانیا دەنگان بوو سەرۆکێ پەرلەمانە عراقیدا ئیدی ئەنجامێن دەنگدانێ هەیبەت حەلبووسی کاری بوو 208 دەنگان بەدەستبینی و دەمەکیدا و ڕکەبەرێوی ئۆپۆزیسیۆنێوی سالم ئەیساوی تەنێ 66 دەنگ ئانین و ئامر عەبدولجەبارژی نە دەنگ ئانین و دە هەمان دەمێدا بەریا دەستپێکردنا دەنگدانێ موسەنا سامەڕایی سەرۆکێ هاوپەیمانیا عەزم ji کاندیدبوونێ خوا vekişandû û piştgiriya xwe ji bo هەیبەت حەلبووسی ڕاگەیاندوو و بەوێ ڕەنگی سەرکەت لێ دەوێ دەمێدا مەدید پارتی دیموکراتی کوردستان کوبەرێ هاوپەیمانێکی سونیان بوو ئیدی دەنگ بە حەلبووسی نەدا مرۆڤ دەکارێ بێژێ بایکۆت کرد و ناڕەزایی لە هەمبەری لە هەفکردنا سیاسی دەناوبەرە ئالیەن شیعە و هەندێک بەشێک ژێ کوتلەیان سونە بە تایبەتی تەقەدم کوتلەیە تەقەدمێدا ناڕەزایی بوونا خوا پێک ئانی لە دە هەمان دەمێدا ji بۆی ئالیگرێ سەرۆکێ پەرلەمانێدا divê هەڵبژاردن پێکردن یەک ji ئالیگران divê Kurd be û devî warî da jî mirov lê dinare de هەڵبژاردنا an jî de civîna demê pêş de kengî çêdibe berastî ez bixwe nizanim an jî min baş lêkolîn leser nekirdiye lê de demê pêş de çêdibe dewir da jî dû kandîdên Kurdan hene ku ڕکەبەریە hevdû dikin yek Şaxewan Abdullahê ku kandîdê pedekê xelkê Kirkûkê li Kirkûkê pir çalak e di heman demê de Diktor Rêbwar Kerîme li ew jî li Rewta Helwêzda xwe kandîd dike ku dengoyek heye yekêtî û yekgirtiyê îslamî û hinek aliyên dinê dê deng li hemberî pedekê dengê xwe bidin Diktor Rêbwar Kerîm heger ku ew jî wisa bibe wê demê berastî têxuyakirin ku pedeke li Bexdayê de ketiye nava tengasiyan wek me got pedeke hêvî dikir li rewşekî wisa de ku Îran hatiye awitkirin li lîstokên Rojhilatê Navîn de derî zêdetir pêşiyayî vebin derî hatiye vekirin lê ev hîsab nekiriye yanî dîsan jî li Iraqê de lîstokên herî mezin herî bihêz dîsa şî'a ne yani tu hemû hêkê xwe bixîye nav sebeteya Sunyan an jî sebeteya Helbûsî ew têrê nake divê tu texmîna vê yekê bike Helbûsî jî mecbûr dimîne ji bo ku siyasetekî serketî be mecbûr dimîne hem bi Îranê re hem bi şîyeyên Iraqê re li hevdû bike û ew li hevdûkirin jî pêk hatiye loma jî dibe ku karvedanek be wekî xıyanetek bê dîtin bi wî rengî
ئیدی لە گۆڕی دەستور پشتی هەڵبژاردنێ سەرۆکێ پەرلەمان دەوێ دەناوبەرە 30 ڕۆژدا پەرلەمان سەرۆک کۆماریژی هەڵبژێرێ ئەڤژی گرێکۆرە پێشە ڕۆژێدا دەناوبەرە یەکێتی و پەدەکێ زێدەتر نیشان دەدا بە هەر ئاڤایەکێبی هەڵبژاردنە هەیبەت هەلبووسی نیشانە ڤەگەرە ماڵباتە هەلبووسیە ji بۆی زیرڤەیە لووتکەیە دەسەڵاتە تەشریعی دەسەڵاتە یاسادانین لێ مرۆڤ لێ دنەرێ نەبوونە کۆدەنگێکی لە هەفکردنێکی سونی و کورداندا لەسەر vê postê نیشانە vêyekê ku حکوومەتە پێشی یا عێراقێ هەنێکی ئاڵۆزتر ببێ دەوی واریدا حتا نەهاژی پەدەکە و یەنەکە ji bo حکوومەتە هەرێما کوردستانê pêk bînin tu gav ناهاویتنە و لەسەر پۆستا سەرۆک ئەو پۆستا سەرۆکێ پەرلەمانی پۆست هەنگاڤا یەکەمین بوو لێ هەنگاڤا دووەمین پۆستا سەرۆک کۆماریە و دەناوبەرە یەکێتی و پەدەکێ وەک مەگوت ململانێ حتا نەها بەردەوام دکەن ئیدی ئەڤ دەمێ پێش چاوەچێ دەبێ ئەمێ بە هەڤدوو ڕاببینێن دە هەمان دەمێدا شیعیژی دەناوخۆدا هێژی سەدی سەد نەگەشتنا ڕێکەفتنێکی جوی نێوان هەوڵدانێوان بەردەوام دکەن یعنی ئەلئیتارە و تەنسیقی چارچۆڤەیە هەماهەنگی دەناڤاخۆدا یەکدەنگنینە لەسەر کاندیدکردنا سەرۆک وەزیران هێژی هەنێک ئالی داخوازیە مانە سوودانی دەکەن داکو ببە بەربژێر لێ هەنێکی دنێژی دخوازن کەسێکی نو بێ ئیدی ڕۆڵ ببینێ بە هەر ئاڤایەکێ بێ نەها هەلبووسی بوویە پادیشا یعنی دە زمانی سیاسیدا دەبێژن کینگ میکەر یعنی بوویە کینگ میکەر و دەمێ پێشدا دەناوبەرە کوردان و شیعیانداژی دەکارێ ڕۆڵێکی و وسا ببینێ وەک مەگوت ئەڤ هەموو گرێدایێ ڕەوشە ڕۆژهەڵاتە ناوینک و سووریا ژەهۆلێ ڕابوویە ئیرانژی لە ڕۆژهەڵاتە ناوین لە گەلک لە ئیستۆکان هاتیە ئاوتکردن ڕەوشەکی وی دەڕەوشەکی جوودادایە و ڕۆژان دژمێرێ و دەمێ پێش چێ دەبن ئیدی مەسەلە بەوی ڕەنگە کاموەرن سەر تورکیای لە تورکیایدا ئیدی پێنگاوەکی ئەم ji بۆی پرۆسیان دەناوبەرە ئیمرالی و دەوڵەتە تورکیایدا زێدە نابینن بەردەوام دیکا و بەردەوام ناکە لێ هەنێک دەنگ هەنە و ئۆپاراسیۆنی دەوڵەتە تورکیای بەردەوام دکەن بەریانەها بەریا چەند ڕۆژان لە چیای مەتینانژی هەلیکۆپتەران چەند بۆمبا وەشاندن نزانم لە کو خستن یعنی لە گۆڕی ئاگاییە من لە دەردۆرێ جۆلەمێرگێ و مەتیناندا ji خۆ گەریلایەن پەکێکێ ڤەکشیانە گەهانە گەریلایەن پەکێکێ تەنێ لە ئەوێ مانە لە گاڕێ مانە حتا جێن هەری بلند و استراتیژیک مینە تەپەیە هەنار بوو بەهار بوو چ بوو لە زاپێ ئەوژی ڤاڵاکردن ئەسکەرێ تورکان شووناوان داگرت و ئەو هێز ڤەکشیان بەرەو ئالیە سنوورێ عێراق و ئیرانێدا لێ مرۆڤ نزانە گەلۆ دەوڵەتە تورکیای حیز دکاک و دیسانژی ji bin ve gerîlayên PKK dixwazin hêdî werin pêş werin nava yani snûrê Bakur derbas bikin an jî li ser snûr cê xwe çê bikin an jî berastî tenê ev ji bo nîşandana hêzan e ji bo nîşandana hêzê ye û ji bo serkûtkirina dengê xelkê ye mirov hêjî nizane yani dengekî wisa pir mezin jî di nava civata Bakur nayê xuyakirin yani dengê ku tê xuyakirin li ciyekî de nejatperistên Turk Leyla Zana teşîr dikin li aliyekî dinê de êdî Leyla Zana ji aliyê Amedspor ve tê bank hêştkirin tê vexwendin û çepikan jêra lê dixin
و ئەوژی تەنێ کارڤەدانە یعنی مرۆڤ نەکارە ناو لێ بکە کو سیاسەتە یعنی سیاسەتێک نینە بەڕاستیژی لە باکوور مرۆڤ نەکارێ ببێژێ سیاسەتێک هەیە ڕەوشە ئابووری حتاکو و دچێ خراتر دەبێ بە تایبەتیژی یعنی ئیدی مەسلەیە نرخێن لیرە و بودجە دە ساڵی پێشێدا دێ چاوا ببێ جەهپە بڕیارێکی چاوا بدە کو داخوازیە هەڵبژاردنە پێشوەخت دکێ ئان ناکە هەگەر کو داخواز کرد دکارێ شتێکی وسە بکە ئاننا دیسانژی تورکیا لە سووریایدا دەناوا کریزێکی پڕپڕ مەزندایە ئەو چاچێ دەبێ وانەژی هەموو مرۆڤ لێ نەڕێ لە سۆمالیالاند حتا بەحرە سپی و حتا سووریا و حتا لیبیایە ڕەوشە تورکیایە پڕپڕ باش نینە لێ وەکمە گۆت دەناوا خۆداژی بەڕاستی بێدەنگێک هەیە دەوی واریدا دەوان ڕۆژانەدا مەدیت کو ئیدی بە تایبەتیژی دۆ ئانژی سەرێ سبێ دەناوبەرە داعشێ و هێزێکی ئەمنی یا تورکیای ئیدی پێکدادان دەرکەتن هۆلێ دەوردا ئیدی هێژمارێک ژە هەردوو ئالیان و هاتن کوشتن ئەڤ یەک زێدەتر نیشانە یعنی ji بۆی نرخاندنێ جێ گرنگە یعنی ئەم لێدانە پشتی و حکوومەتان و یا سووریا و هێزێندن ئیدی زەختێکی زێدە لەسەر پاشمایە یەن داعشێ لە سووریایی کرن و ئیدی بەحساڤەیەکی تێکردن و هێژمارێکی vê گروپێ بە قاچاق ڕۆژانە سەردانی تورکیای دکەن دچن تورکیای دەخوازن لەور خۆ بەجێ بینن ئیدی لەورداژی بەرێ جێ ji بۆی و خۆ ڤەشێرن ئانژی خۆ تەنزیم بکەن لەناوا باژار و باژەرۆکێن تورکیادا جێوان بەخۆ هەنە دەولەتژی vêkê dizane مەسەلەن جەهپە بەریا 2 ساڵان ئانژی بەریا چەند مەهان جارێکی راپۆرێک پێشکەشی پەرلەمانێ کرد و دەڤیواریدا هۆشیاریدا کو شانێن ڕازایی یا داعشێ لە هەرێمێن دیلۆک و غازی ئەنتاب و ڕۆحا یعنی ئۆرفا و کۆنیادا خۆ ژنوڤە خۆ ڕێک دخن خۆ تەنزیم دکەن ئیدی جەهپە داخواز کردبوو و لیژنەیەک وەرێ پێک ئانین لە سەرڤەیەکی لێکۆڵینێ بکەن لێ ئاک پارتی ئەڤ یەک ڕەت کردبوو ji بۆی کو قاشۆ ئەڤ یەک زەرەر و زیانێ بە ناوبانگە دەوڵەتە تورکیای دیگەینێ کو هێزێن ئەمنی لاوازن لە هەمبەری داعشێ و ئەو پێشنیاز ڕەت کردبوون لەو ماژووی مرۆڤ لێت نەڕی ئیرۆ زمانێ جەهپێ و قاسی درێژ بووە لە هەمبەری ئاک پارتی ئیدی ئاک پارتی ئەڤ یەک چما ڕەت کرد هێژی جێپرسیارەیە مەسەلەیەکی سیاسی هەبوو لێ تەنێ ji بۆی و داخوازیەک ji ئالیێ ئۆپۆزیسیۆن مخالەفەتێ هاتیە خواست vêyekê ڕەت بکە ئاک پارتی توجاران ناخوازە vêyekê قبول بکە کو لە ناوە تورکیایدا داعش هەیە و مەزن دەبێ ji بۆی کو ئەڤ یەک بە مەسەلەیەکی شکست خواری ji بۆی خۆ و ji بۆی میتێ دبینێ و دە هەمان دەمێدا پڕ بەحسا مەسەلەیە کورد دکەن بە یعنی هەموو ئەوێوان لە سەرڤەیەکەیە کەنگی پەکەکە چەکدا دەنێت لە کوچەکدا دەنێن چا چەکداتینن بوی ڕەنگیە ئیدی دیقەت هەوان لەسەر vêkê نینە لێ دە هەمان دەمێدا مرۆڤ لێ دنەرێ کو ئەو تشتێک و جەهپێ دخواست ڕاستیاوی هەبوو ئیدی دە هەمان دەمێدا مرۆڤ لێ دنەرێ تورکیا لە بن زەختێکی ناودەوڵەتیژی دایە کو دەوی و واریدا دەبەرێ داژی هەیە و تورکیا لە هەمبەری مەسەلەیە تێرۆرێ ڕازاییە ئانژی کەمتەرخەمە ئانژی کار ناکە ئانژی چاوێ خۆ ژێدەگرێ دەوی واریدا مرۆڤ لێ دنەرێ ئەو تشتێک و جەهپە بەحەز دکرد یعنی شانەیەن ڕازایی نەهابوونە شانەیەن چالاک
و ئاک پارتی لە هەمبەری گوشارێکی پڕپڕ مەزندایەک و دەوێ شەڕێ داعشێ بکە ji بۆی ئاساییشە ناوخۆی و دە هەمان دەمێدا ڕوو بەڕوویە گەلک ڕەخنەیان دەبێ ئیدی دەوی واریدا دیسانژی دەنگویەک هەیە دەناوبەرە vêyekê yanî tekiliya çalakbûnê şaneyên razayî ya Daişê û hemleya Tirkiyeyê dijî torên sîxurî ya Îranê ew jî pirsekî pir aloz e û mirov dikare li çend pencereyan lê binêre lê ew pencere piranî pencereyên îstixbaratî û hewalgirî ne ku ew nekarê min e û nekarê min e jî devî warî de spekulasyonan çê bikim û li berîka xwe agahiyan û şiroveyan derbînim lê denava mirov lê dinêre em di cîhanekî de ne ku şerê sayberî şerê îstixbaratî êdî rolekî mezin dibînin beriya her tiştî yek ji wan mijarana guşar an jî zexit li rêka durustkirina an jî avakirina tevlîheviyê ku bi îngilîzî jê re dibêjin chaos stratejî yanî piştî ku li sala 2024-2025 de Îran hevpeymaniya xwe bi Şer Esed ji dest da gelek carna Îran Tirkiye wek berpirsyar dibîne ku destê wî di vî nexşeyê de hebû di heman demê de dixwazî Ajansa İstixbarata Tirkiyeyê MİT devî warî de û wek tawanbar bibîne li mêdyayên Îranî de gelek şirovên bi vî rengî hene loma jî di Îran yanî şiroveyek heye ev şirovê Îran dixwaze dîqeta hêzên emnî ya Tirkiyeyê li ser dosyeya Îranî lawaz bike ku İsraîl di rêka Azerbaycan berdewam dixwaze ku Îran jî bikeve nav wê cepheyê de li demê pêş de li dijî Îranê lê Tirkiye bi xwe jî dizane yanî Îran qeleyekî mezin e ji bo mana Tirkiyeyekî bi vî rengî heger ku Îran biçe êdî şer li deriyê Tirkiyeyê dixe di heman demê de şirova behsa vêyekê dikin Tirkiye di nava xwe de meşgûl bibe û dîqeta wî neçe ser Sûriyeyê da ku Îran hêdî bixwaze dize bike nava sinûrê Sûriyeyê Îran êdî dîrokekî wî heye li çavgirtinê de li hereket û cim û colên grûpên tund hajo ku biçin li erdê wî biçine nav erdê cîranên wî û vêyekê jî wek meseleyek wek kartekî zextê bekarbîne di heman demê de meseleyek heye ku hûn herkes dizanin dijminê min dost e ew jî tektîkekî dem ye Îran û Daeş yanî rast e dijminê hevdû ne lê dikarin di demekî de fayde ji hevdû bibînin ev mîna meseleya tekiliyê di navbera Îxwan Muslimîn û Îranê de Îxwan Muslimîn û Îran yanî de warê îdeolojî ya de warê fikrî de dijminê hevdû ne lê berdewam bi hevdû re jî kar dikin yanî Îran dixwaze Tirkiye di nava xwe de mijûl be bi meseleya terorê ku dîqeta wî ji bo nexşeya rojhilata navîna nû nebe ji bo Daişê jî Tirkiye wek dewletekî yanî êdî ji bo Daişê jî di heman demê de bi vî rengî ye yanî Daeş Tirkiye wek dewletekî Almanî sîkular layîk dibîne lê dibêjin heta ku Erdogan li ser desthilatdariyê bê em dikarin carnacar bi wan re li hevdû bikin heger ku li hevdû nehatin kirin dîsan jî dewleta Tirkiye dewletekî melûn e divê serê wî bê perçiqandin loma jî em lê dirin demekî de ku Tirkiye hinek sîxurên Îranî li nava erdê xwe adiz kiriye Îran dikare li rêka hinek kin û kelênên emnî an jî hinek hesankariyê nerast
ڕێک لە هەمبەر هەنێک گروپان خۆش بکە لێ وەک مەگوت حتانها بەلگەیەک دەوی واریدە دەستێمەدانینە تورکیاژی حتانها بەلگەیەکی وسا دەرنەخستێ هۆلێ لێ ئەم لێ دنەڕێن ئێدی دەوی واریدا دەناوبەرە ئیران و تورکیایدا هەم حیساب هەنا هەمژی جار ناجار لە هەفکردنێکی مەجبوری هەیە ئیدی ئەڤیەک مەسلەیەکی تۆڵ هەڵدانەیە ئانا ئەم هێژی سەدی سەد ئەڤیەکێ نزانن ئیدی دەوی واریدا مرۆڤ لێ دنەڕێ مەسەلەکە حتا نەهاژی مەسەلەیەکی تەموو مژاویە یعنی هەرێک ڕەنگێوی سەدی سەد خوێ نینە ئەڤیەک کە ئەم لێ بنەڕن دەدەمێ پێشدا بەرڤە کو دچە ئەمێ بە هەڤڕا زیاتر لێ بنەڕن بەلێ هەڤڵن هێژە ئەو نوچە بوون دەدەستێ مندا کە ئەس بزانم پرسیارێکی جودا هەیە ئانا هەگەر کو پرسیارێک هەبێ لێ نیشانە پرسیار لەسەر نەبە بەڕاستیژی ئەز وەک پرسیار نەکارم ببینم کاک فەرهاد لەسەر ڕۆژهەڵاتە کوردستانی بەڕاستی مرۆڤ زێدە تشتێکی ببێژە نەها نینە یعنی هەنێک خۆشتی خۆ نیشاندان هەنا ئەو خۆ نیشاندان لە ناوە باژارên mezin ya Îranê xwe nîşandanên aborîne lê heta niha ev berve ku diçe çi qasî dikişîne çi qasî nakişîne em nizanin berast meseleyekî aborî heye girdina dewleta Îranê girtiya lê ev yek dibe sedemekî helweşîna rejêma Îranê yan na berastî em hêj jî nekarin li ser vê yekê bersîfekî rûn û zelal em nekarin bidin û ez her car ji we re dibêjim yanî gerek temaşevanên sosyal medyayê însanên me her tim cewabekî li benda cewabekî hazir nebin kes nekare cewabekî hazir bidê we kesên ku cewabê hazir didin we jî ev tenê kesên propagandeker in ku ez dixwazim belkî sibê bernameyekî li ser bikim bi kurmancî dikim û bi soranî jî dikim propaganda meseleyekî pir metirsîdar e bi taybetî jî di nava Kurdan de ku saziyekî wan nîne saziyekî wanê rewşenbîrî felsefî kultûrî stratêjîk jî nîne ku hemî Kurd wê saziyê qebûl bikin loma jî her kes ji aliyê xwe li ser bingeha ehmeqkirina xelkê yanî berdewam li ser bingeha sazkirina tirs em û ew helbikî di nava em de em yek nîne gelek em hene û di nava ew jî de tenê ew nîne gelek ew hene û ew jî hemû wek hev nafikirin ew em jî hemî wek hevdû nafikirin loma êdî besîtkirina meseleyan an jî hazir cewabî li bendêbûna hazir cewabî cewabekî hazir bixe berîka xelkê ez bexwe tiştekî rast nabînim yanî li Îranê de bêguman serhildan dibin demê pêş de lê li Îranê de gelek xalên lawaz hene yanî serokatiyek nîne li Îranê de wekî din pirsgirêk hene ew pirsgirêk ew e yanî opozisyona ku hey opozisyona kî xarîcî ye tekiliyê wî bi xelek ranîne û dewarê kultûrî de lawaziyê wanî gelek mezin hene yanî hereketên çekdarî hene Kurd jî di nav de Îranî jî di nav de ew hereket jî pirsgirêkê wanî kultûra xwîn û şehîd heye min bernameyek li ser vê yekê saz da ev li Îranê de jî heye me xwîn daye çek destê me daye me şehîd daye û berdewam dixwazin xelkên sivîl wek koyleyên xwe bibînin tenê heqekî te heye şehîd heqê xwe daye erkê xwe wacîbê xwe û girevê xwe pêk aniye tu însanekî zindî hê jî te girevê xwe pêk neaniye tu deyindarî ji bo ku tu wê deynê bidê tu divê heta dimirî tenê heqekî te heye guhdarî
حیزب گۆداری پارتی بکەی گۆداری کادر و قادر و نادر بکەی ژغێنی وێ حەقێکی تی نینە و ئەوژی مەسلەیەکی پڕپڕ خراپە دەوێت دەرێدا جڤاک پێش ناکەوێ دەوێت دەرێدا مخالفەت و ئۆپۆزیسیۆن لە ناوخۆی پێش ناکەوی و مخالفەتێک و ئۆپۆزیسیۆنێکی سڤیلە چەک دەستێویدانە و جوداتر دفکرێ دە هەمان دەمێدا ئەو مخالفەتە ئیرانیا کەون ji ڕژێمە ئیرانی گەلێکی مەترسیدارترە ji بوویمە یعنی بەڕاستیژی گەلێکی مەترسیدارتر یەک دۆستێوی هەیە لە هەمی دنیاەدا یعنی شاپەرستن ئیرانی یەک دۆستێوان هەیە ئەوژی نەتەنیاهوەیە ئیسرائیلژی نینە تەنێ نەتەنیاهوەیە و ئەوژی بەڕاستی تشتێکی پڕپڕ خراپە تشتێکی پڕپڕ خراپە کو حەنە یعنی ئاوی یەکژی وەک ئەلتەرناتیفەک بێ دیتن ji بۆ خەڵکی ئیرانێدا ئەو مەسلەیەکی بوی ڕنگی مرۆڤ لێ بنەڕێ باشە لە ناوە ئیرانێدا جۆرێک شێوازێکی نو یا مخالفەتی ئۆپۆزیسیۆنی هەیە لێ ڕێبەراتیکردناوێ حتا نەهاژی پرسیار لەسەر هەنا نەبوویە یەک و ئەو یەکتەنێ بە خەڵکی ڕۆژهەڵات چێ نابێ ئەو بە خەڵکی هەموو ئیرانێ چێ دەبێ دەوی واریدا ئەو یەک ئیدارەیەکی چۆ پێویستە ئیدارەیەکی ڕێخستنی چۆ پێویستە بەڕاستی لەسەر vêyekê divê gelek gelek gotûbêj bên kirin yani me di ser heldana jîna emînî de ev yek dît bi qasî ku jîna karî bû hemû netewên Îranê derdorê xwe kom bike hemî kûçe kolanan rakê ser heldanê keçikek tenê keçikekî Kurd lê ew kemasiyên ku me behs kirin wisa kir ku rejêm bimîne êdî niha jî bi wî rengiya û nîşaneyekî mirov zêde nabîne ku ew rejêm di nav xwe de kengî tê gotin ehtimale bê gotin yani lê kengî tê gotin çawa tê gotin nîşanek li ser vêyekê jî nabîne divê em teqîb bikin gelek spas ku heta niha leme godar kir hevalên kurmancî ziman ji bîr nekin ez nihawşûn ve hemû rojê devan saetane de ez ê piştre hewl bidem piştî serê salê saetekî taybet bidem we kîjan saetê li zivistanê kîjan saetê li biharê kîjan saetê li havînê de ez ê her roj hewl bidem لەسەر نوچەیە ڕۆژهەڵاتە ناوین ئانالیزێکی بەوەڕا پارڤە بکەم و شخوا بە سۆرانیژی ئەم vêyekê berdewam dikin de saetekî pêş me de em ê hewl bidin li ser vê mijarê hinek nûçeyên nû tevlî vê mijarê bikin û bi soranî li ser heman warî de em hewl bidin dîsa pexşekî bikin li kerema xwe hewl bidin ji dost û hevalê xwe re bibêjin daxwaz bikin ku bibin abûna layîk bikin û devî warî de piştgiriya me bikin yani ev ne tenê piştgiriya min ne tenê ji bo nûçeyekî pêwîst e lê ji bo gelek mijarên dinê birastî jî pêwîst e ku yek ji wan e jî yani em di çarçoveyekî hem serbixwe û azad hem jî di çarçoveyekî cudatir ji kes û aliyên îdeolojîk ku mejiyê wan bi hinek îdeolojiyan bêje her îdeolojî dibe îdeolojiya nasyonalîzm û neteweperstî dibe îdeolojiya çapgerî û marksî û tiştên wisa dibe an jî îdeolojiya îslamî dibe mejiyê wan hatiye dagîrkirin ez bixwe 15 sal 20 sal li ser vêyekê kar dikim ez bawerim layiqê vêyekê me ku hûn di vî warî de dibe ku tiştê me sedîsed wek hevdû nebin sedîsed em wek hevdû nefikirin lê berastî jî tiştê ku ez dibêjim ehtimala alîkariya we bike ku mirov her car bi avayekî nefikire belkî hemû caran bi avayên cuda cuda bifikire û bigêje encamên cudatir dem baş silav û rêz her bijî